Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă pơ amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi anai amăng tơlơi hơdip kơ mơi ƀuh kơ ană tring ƀôn sang Dêga ta lĕ, ai ñu ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan amăng tơlơi gun tăk, amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih amăng tơlơi hơdip rô nao rai. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi Yuan anai lĕ ta met wa ah. Ñu dŏ hăng ta tui mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn tui kơ mơi hmư̆ klă. Thâo pơñen met wa ayŏng adơi ƀôn sang ñu dŏ ƀuăn hăng ta ñu dŏ čang čai đôč ñu lĕ. Anŭn ih thâo mơ̆ ñu dŏ čang čai, ñu lĕ ñu dŏ hăng ta dŏ 40 thŭn. Ñu dŏ hăng ta lĕ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ djru kơ pơhrăm ană ƀôn sang Dêga ta amăng tơlơi hơdip, laih dơ̆ng amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih amăng tơlơi lan anai dih djru brơi kơ ta ñu lĕ. Yua hơget lĕ, ñu lĕ, ñu djru brơi kơ ta, yua ta lĕ hmâo Yuan yua kŏ kŏng hăng ñu, chống Pháp chống Mỹ. Yua anŭn ñu lĕ ta hmâo hăng anai hmâo tơlơi dưi lĕ anŭn mơi kiăng dŏ hăng ih, lĕ djru brơi tơ ih, lĕ hmâo sang dŏ, hmâo lan rôk, lĕ hmâo djăp dram gơnam ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ơi yă ñu lĕ, mă mơ̆ng rơnŭk Bảo Đại, Nguyễn Văn Thiệu dih, mơ̆ng ƀing ñu dih, kơ tơlơi dưm brơi kơ ta. Anŭn hăng anai hmâo dua klah Yuan, ayŏng adơi met wa, Yuan Bắc, Yuan Nam. Tơ Yuan Nam lĕ ta ƀuh kơ ñu hmâo lŏ gŭ biă hăng Jrai ta ñu Yuan mơ̆n, samơ̆ ñu hmâo lŏ gŭ biă. Yua hơget lĕ ñu thâo tơlơi phiăn, tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Ƀu thâo pô dih, ƀu thâo pô anai ôh, ƀu thâo hưp ham ôh. Tơlơi hơdip kơpă jing. Pơ tơ ƀing mơnuih miền Bắc anai lĕ, hiư̆m pă, ñu yua dân Bắc Kỳ. Ƀing ñu anai lĕ ñu ƀu thâo lŏ gŭ kơ ta ôh. Ñu nao sang anŏ, nao lŏn ala ta hơnai ƀuh ƀơh. Čư̆ čan ta čroh noh ta mơnuih mơnam ta. Čăm ƀing tam kơtư̆ juă tam ih ñu ngă ta ƀôn sang ta. Anŭn hơnai lĕ rŏh ƀing ñu yua dân Bắc anai hơnai dua rŏh. Rŏh nhất Dêga, rŏh tal dua lŏn Yuan Nam. Tơ anŭn. Anŭn ta ƀuh dua rŏh anai lĕ ta ƀuh abih bang bruă anŭn Yuan Nam lĕ ta thâo ñu kiăng ngă gŏm mơ̆, ngă mơ̆ng anŭn kơ ta ñu ngă yua mơ̆ tơlơi gŏm ñu. Samơ̆ Yuan Bắc anai hmâo yua tơlơi gŏm. Samơ̆ ta lĕ rŏh ta lĕ. Dua čô anai rŏh ta sel đôč yơh. Dua yua anŭn kiăng ƀơ̆ng ta sel. Yua anŭn mơi kơ ră ruai kơ lĕ ayŏng adơi ƀu plơi pla ta thâo đa lĕ hơi dah mơi pơhiăp lĕ ră ruai. Hiư̆m pă lĕ ta đaŏ ta hmâo pơkah phung djuai mơnuih. Tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ta pơkah ôh met wa. Djơ̆ tơlơi phiăn. Čim brĭm hlô mơnơ̆ng kơ gơ̆ hơdip kơ hmâo tơpul kơ mơ̆. Anŭn yơh. Ta hmâo pơkah tơ ñu ôh. Yua anŭn anai tơlơi pơkah abih bang bruă ta kiăng ră anai anai ñu lŏ gŭ kơ ta pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng ñu mơ̆ng pă ñu rai, ñu khŏm thâo krăn anih anŭk kơ ñu dŏ. Tơ anŭn ta čang. Anŭn kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ta đaŏ ƀuh ƀing ñu đaŏ Ơi Adai ană čô Ơi Adai mơ̆n lah. Laih dơ̆ng ƀing ñu dơ̆ng thâo khăp ană ƀôn sang ta mơ̆ ñu lĕ. Ta hơdip ñu mă, yua ta pơtô, yua ta rin anai ta ƀu thâo phi ƀơ̆ng anai ñu lĕ. Anŭn kâo mơi ră ruai brơi abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla brơi ih thâo ană tring ah. Kâo mơi ră ruai anŭn lĕ anŭn yua tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ta đaŏ ôh. Ta mă bruă kơ đĭ čar, ta lui ngă bruă kơ đĭ čar hmâo. Kiăng ih đaŏ ƀai jai ih thâo hluh kơ lŏn čar ih pô. Thâo hluh kơnung djuai ih pô. Yua anŭn tơlơi đaŏ ih thâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ ñu kiăng tơlơi pơngač. Kŏ lĕ kŏ, jŭ lĕ jŭ, ƀu hmâo mơdăp, ƀu hmâo tơlŭk ôh. Yua anŭn Yuan yua phân biệt trắng đen. Yua dah yua kơ pă lĕ. Thâo yơh ƀing mơnuih đaŏ, đaŏ lu loại đaŏ. Đa đaŏ yang čư̆ anai, đa đaŏ yang ia, ăt đaŏ mơ̆n yơh. Đaŏ Ơi Adai dih, Ơi Adai anai yang, Ơi Adai yang anai, Ơi Adai yang dih. Samơ̆ ta đa mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Kơnơ̆ng Ơi Adai ƀu thâo anăn ôh yơh, Ơi Adai hlơi anăn. Hlơi pô pơtlaih. Hlơi rơdjai pơrơla, ƀu thâo. Yua anŭn ră anai mơi Yuan iâu ñu kơ yam khẳng định ră anai. Tơlơi đaŏ Dêga ta. Tơlơi đaŏ Ơi Adai ta pô. Ơi Adai anăn Yêhôwa. Anŭn ta đaŏ. Laih dơ̆ng ta ƀu kiăng ôh ƀing rŏh ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ñu gŏ lŏn ta ană tring ƀôn sang. Tơdah ñu thâo krăn Ơi Adai ñu hmâo lu gŏ lŏn ta ôh. Ñu hmâo tơjuă kăn kơ krư̆, kăn mơ̆n sang krư̆ ană ƀôn sang Dêga ta lơi. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn brơi abih bang ta ih ayŏng adơi plơi pla. Brơi kơ tơlơi tôm klôm ta ih ƀuh abih bang bruă. Ta tơmĭn ta lĕ abih bang bruă ñu đaŏ lah. Ta pap brơi ñu ta hmâo kah phung djuai mơnuih. Ta hmâo pơkah ôh ta kiăng thâo hluh. Laih dih ih ƀuh. Ană Jrai hăng ană Yuan anai ñu phara, čơƀai dah phara. Ih lăng wơ̆t kơ tơlơi ngă yang. Yang ñu hăng ta lĕ ñu phara, mơ̆ng đưm đă hlâo dih anai yơh. Mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Ta rơnŭk ta mơ̆ng rơnŭk Arôn dih. Môis đưm dih ta tŭ ngă yang. Yang ta gơ̆t yang ta lĕ. Pĕk drah yang ta, mĕt wa. Taih bui. Taih mơnŭ. Ană Jrai tơi anŭn, rơmô. Anŭn, yang ta anŭn. Bui yang Yuan hiư̆m pă, čuh bui mơ̆. Rơmô mơ̆, hmâo. Yang Yuan lĕ ñu ngă kơ tơlơi čuh ñang rai braih. Yang Yuan mĕt wa. Ăt mĕt wa. Anŭn tơlơi mơ̆ mơtă mơtăn tơlơi yet lĕ biă kơ abih bang amăng tơlơi hơdip, ta brơi ta thâo. Anŭn yơh Yuan tơlơi abih bang ta ƀu hmâo pơkah tơ ñu ôh, mơ̆ kiăng ră nao ră rê kơ tơlơi lŏn ala. Brơi thâo krăn. Yua anŭn ta tŏ mơ̆ng thŭn anai, thŭn 2025 anai. Anai ñu abih bang bruă tar ƀar lŏn ala wơ̆t kâo hăng tơ ih abih bang ta ƀuh laih. Yuan anai hmâo dŏ sui hăng ta ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Či ƀai ta ƀuh Yuan, ta ƀuh Yuan ñu dŏ sui hăng ta. Yua dah anai rĭm čar. Tơ ñu arăng mă bruă hăng ñu ƀuăn krong Hiệp định Paris. Ih thâo mơ̆, hlơi bia Yuan dŏ trŭn lŏn čar ta kơ pô, wơ̆t Yuan Bắc, wơ̆t Yuan Nam. Hlơi bia? Prăng bia mĕt wa. Đưm đă ră hlâo čroh noh čư̆ čan kyâo pơtâo anai dih. Prăng hyu ih tia ƀing mĕt wa khua mơduan ih lăng kơ lŏ yŏng lịch sử ñu iâu Tây Nguyên. Ñu iâu. Ih ƀuh yơh. Thời rơnŭk tơm rơnŭk ta dŏ, ƀơi anih lŏn čar rơnŭk hlâo lĕ mơ̆ng blung hiư̆m pă. Ta hlŭn kơ Čam. Samơ̆ ta hlŭn Čam lĕ ta hmâo tơlơi rơngai lŏn ala ta, ta mơ̆ či kiăng kơ Čam, Čam mơ̆ ngă sat ta. Ta ngă lŏn ala tơlơi tlâo ta čư̆ čan čroh noh ta lĕ. Ta nao ngă hma lĕ. Sĕ hăng ƀô̆ lak kơ dŏ ñu iâu tơpul mơnuih, hyu kiă pê gah Trung Đông dih. Ñu nao ƀơi anŭn dŏ ƀơi anŭn thŭn ñu lui hĭ, plơi anai ñu nao plơi mơkŏn. Ngă hma mơsĕ ngă hma tŭ 2 thŭn, 3 thŭn lă hĭ lui hĭ. Tui tơlơi phiăn Jrai ta đưm đă hlâo dih rơnŭk kâo anai, ƀu djơ̆ rơnŭk đưm dih ôh, rơnŭk kâo anŭn gah kring ƀôn sŏm ih thâo. Hlơi thâo gah kring ƀôn sŏm dih anŭn ngă hma anŭn. Ngă hmâo djă tlê ôh đưm dih. Rơnŭk kâo anŭn đưm lă kâo hyu đăm pua luăp nah hyu mă pơkê đưm dih mĕt wa. Ñu ngă mă anŭn 3 thŭn ñu lă ñu lui hĭ. Ñu hmâo djă kơsor djă tlê ôh. Rơnŭk anai kơ bruă anai đôč, thâo djă tlê, thâo kuang tlê, đa lă 10 héc, đa 20 héc anai đa. Tơlơi djă tlê anŭn. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn tlê ta kơmrŏng lu mă. Rơnŭk ơi yă ta đưm dih anŭn. Rơnŭk ta ngă hlŭn Čam. Čam hiư̆m pă, Čam anŭn hơnai lĕ ñu hmâo tơlơi dưi. Čam lĕ lĕ hĭ luh Yuan plư hăng bơnai. Anŭn rai abih Čam hơnai hmâo tơlơi dưi. Hơnai tơlơi găl ta kơnơ̆ng ƀôn sang Đêga ta pô yơh. Tơlơi găl ta hmâo blah pô dih blah pô anai ôh mơ̆ng đưm dih. Kơnơ̆ng arăng đôč anai xâm lược, xâm lăng, kơ tơlơi ngă sat, pĭ pet, ană čar kơmar Đêga ta pô kơnơ̆ng arăng đôč yơh. Ta hmâo nao prŏng pô dih, prŏng djuai nao. Yua anŭn tơlơi anai lĕ Hiệp định Paris anŭn, arăng ƀuăn krong mơ̆ng đưm dih, tơm tơpul ră hlâo. Prăng, bia anŭn ƀing Yuan, Yuan anŭn lĕ đưm đă ră hlâo ñu iâu người Việt cổ anai ih thâo. Việt cổ lĕ ƀu djơ̆ mơnuih hiam prŏng anai tơ anai ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Người Việt cổ ih lăng dòng lịch sử ñu iâu Bắc Kinh, người Kinh anŭn. Người Kinh tức là từ Bắc Kinh ñu tơbiă rai ƀing Yuan anai. Bắc Kinh anai hmâo dua djuai Bắc Kinh mơ̆n. Bắc Kinh Nam anai, Bắc Kinh Bắc anai, tơ ñu. Anŭn Bắc Kinh Bắc đưm dih anai ñu ƀu djơ̆ tơ hăng Bắc Kinh prŏng anai ôh, ñu thâo ƀơ̆ng mơnuih ñu, ƀu pơčah tơ̆ng tơ ñu. Pơ ñu Nam lĕ ñu tơbiă mơ̆ng pă, mơ̆ng Mông Cổ, Mông Cổ tức là mơ̆ng tơ ñu iâu Hàn Quốc tơ ñu. Anŭn ƀu dua djuai anai tơ ñu. Yua anŭn ƀing ñu ƀu thâo pơrnôm ôh, tơ ñu dŏ ƀĭt anŭn lĕ hiư̆m pă ñu gŏ lŏn anai gŏ lŏn dih. Rơnŭk Yuan anai đưm đă 1000 năm, 100 năm. 1000 năm ñu kiăng hlŭn kơ Trung Quốc. Yua anŭn, tơlơi anŭn lĕ Prăng trŭn pơ ta hiư̆m pă ñu ngă čen tông, čen tông lĕ pô kĕnh nong dram gơnam mơnuih Prăng. Bat pơ anih lŏn čar đưm đă đă hlâo dih. Hyu djăp čroh noh. Anŭn lịch sử ta lĕ amăng tơlơi čư̆ čan čroh noh Prăng čih lui. Ta ƀu thâo čih ôh, ta kơnơ̆ng dŏ ƀôn đôč đưm đă hlâo dih. Ih lăng hơnai pă čư̆ čan Tây Nguyên ta hơnai. Kyâo hngô ñu pla đa, kyâo kram ñu pla kơ̆t ñu hmâo dŏ gơnam yôm yôm ñu pla lĕ yơh kyâo. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ biă, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung anai hlâo abih mông laih met wa ah. Mơi bơni abih bang ayŏng adơi met wa, khua mơduôn ƀôn sang anih tơjĕ. Ƀing ih sem lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi phiăn, tơlơi hơdip ană Đêga ta lĕ ñu ƀu hmâo đuč đač ôh, anŭn brơi ih sem lăng kơ thâo hluh kơ bruă ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.